Aman kan? Iya, aman. Banyak lah. Belum, Pak. Ya, kita. Selamat datang untuk Desa Cibung. Assalamualaikum. Selamat datang untuk Ihsan, DPR RI dan juga Ustadz Dwi, caleg DPRD Provinsi Kabupaten Bogor. Pak, izin Pak. Bu, semua izin ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, jalan-jalan ke jembatan Papan, Bang. Emang botol jamu dalam selampe, Bang? Saya pengen tahu siapa di depan, Saya, Bang. Bang, tamu dari keluarga besar Partai Gelora nomor 7 baru sampai. Oh, dikit, mundur sedikit. Mundur ya. Gelondongan tanah Sundana. Pagar kawat pintunya besi. Terus, Dari sono menuju daerah sini, kudu permisi. Permisi, Bang, orang mah datang ke kampung orang, Bang. Yang gimana ya, Bang? Bang, saya tahu itu pintu kawat pagar besi, besinya di Kampung Gelam. Iya. Tadi saya di situ lewat sudah permisi, ucap sini sampai sini udah ketuk salam. Yang udah sekuping abangnya ayah nggak diajani udah kecilnya. Mungkin udah ajani. Apa lu salah denger kali ini? Udah ajanin. Ini dia udah permisi dia nih. Oh, kudu permisi. Coba tanya. Tanya coba. Gua nanya. Gua nih nanya. Bang, Ya. Ayah hargain abang datang berduyun-duyun dari Partai Gelora nomor 7. Tujuan bang, datang ke kampung orang bang, kudu ucap permisi udah. Ya. Tapi setiap hutan ada macannya, setiap kampung ada jawarannya bang. Bentangkan jelaskan tujuan abang ada datang kemari mau apa bang? Bang, di atas langit ada awan, ada bulan, ada matahari. Iya. Kalau bukan lantaran ada tujuan, nggak mungkin nih saya dari Partai Gelora keluarga Partai Gelora datang kemari. Oh, aja. Ya. Burung kenari makan buah ditelan sama biji. Terus, Datang kemari ke rumah Bapak Dewan Komarudin. Masuk dan tujuan. Oh, tujuannya, jelasin dong tujuannya apa? Jelaskan deh. Iya. Bentangkan. Kita pengen tahu. Bang, saya permisi Hampura minta maaf. Ya. Tujuan saya datang dari keluarga besar Partai Gelora datang ke Kampung Waru mau silaturahmi, mau berkenalan dengan khususnya masyarakat Kampung Waru Jaya. Terus, Terutama saya mohon maaf buat keluarga besar Bapak Dewan Mende Komarudin beserta orang tuanya keluarga besar Bapak almarhum Kopral Toha Komarudin Ya, beserta ya keluarga saya Ibu Met juga. Bang, sebelum saya jelaskan, saya bentangkan maksud tujuan saya datang kemari, Bang. Alangkah indahnya, alangkah baiknya kita perkenalkan nama kita. Bang. Iya pengen tahu nih bang orang jelek sih namanya dulu. Orang gila. Siapa orang gila? Lu punya nama nggak? Gua tanya. Lu dibilang orang gila. Lu punya nama? Kenalin dong. Oh, lu pengen kenal sama gua? Hah? Nih bewok asli anak Tangerang. Pakai sompong mereknya Lit Boy. Pasang kuping biar terang. Nih si bewok mirip si Boy. Si Boy. Boy, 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 boy. Becek lah si Boy ini. Kalau udah kayak piturut ngaku si Boy. Bang, kenalkan nama saya, Bang. Dulu, sebenarnya saya minta nama abang siapa? Jangan abang. Oh, nama gua. Gua mending kenalan sekalian udah kenalan. Bang, di dalam lemari ada batu combong. Ya. Ambil lilin besar, pasang biar terang. Ya. Di sini bukan arti saya berbicara sombong, Bang. Nih, kenalin saya Seendang Putra Bapak Mutar cucu Haji Nali dari Tangerang. Gitu. Ini dah putranya Bapak Mutar, cucunya Haji Nali. Jauh dari Tangerang. Tangerang jauh juga ya. Jauh. Ini ada lagi namanya saya pengen tahu nih. Dia pengen kenal nama. Coba kenalin. Apa gua harus kenalkan? Kenal. Kenal. Bang Hendy sih mau bilang mana? Bang. Nama saya pendek. Iya. Pendek. Kepiting berkawan kerambang, kepiting diikat sama tali. Maksudnya? Bang, pasang keping biar terang, Bang. Ini Agus Mutar, turunan dari cucu Haji Nali. Ya. Cucu Haji Nali, cucu Haji Nali berarti lu. Kan dia mah cucu Firaun. Lu malah mau cucu Firaun. Nih yang satu lagi namanya nih, pengen tahu gua nih. Pengen tahu nama lu. Saya anak pesantren tinggal di Kobong. Ya. Kalau pagi-pagi makannya batagor. Ya. Bukan Atim bisa rasa sombong kenalin ini Deddy Mutar, cucu Haji Nali, asli orang Bogor. Woi, Haji Nali orang Kepungaruh. Bapak gua orang mana? Itu buan gua. Ini cucu, ini cucu, ini cucu. Gua masa apa? Ya Bang, jelasin bentang tujuan abang emang ada apa datang ke Kampung Waru, Bang? Pengen jelas yang bener dah. Coba. Bang, tadi abang berbicara dengan saya, Iya. Ispala kampung ada jawaranya, Ispala kota ada macan. Iya. Maksud saya Bang datang kemari mau silaturahmi, mau cari persaudaraan, memperkenalkan diri. Iya. Saya dari keluarga besar Partai Gelora nomor 7. Iya. Sekaligus di sini saya diutus di kereta berserta kawan saya dari Ibu Dewan Haji Hisan Anies Mata beserta Bapak Ustadz Wiwit. Apa nih anak? Apa ya? Hah? Baru nongol. Apa ya? Iya, kagak ada kan? Iya. Di sananya Purwawan. Purwawan ya. Bang, Ya, saya diutus diperintah sama Ibu Hisan, Teteh Hisan, sama Pak Ustadz Wiwit. Ya. Apa yang dapat diperintah dapat diutus, Bang? Ya, coba dengerin. Katanya Ibu Paleo, lu mau kembali nama lu, aku tahu. Nama mah lupa, kepanjang mah inget kan begini. Bang, katanya Bapak Hendy Komarudin punya keluarga besar, Iya, terus? punya masa. Iya, terus? Alangkah baiknya Ibu Hisan ini calon dari RI Kabupaten Bogor perwakilan beserta Bapak Ustadz Wiwit perwakilan dari provinsi, Bang. Iya. Datang ke rumah Bapak Hendy Komarudin, caleg dari Partai Gelora nomor urut 1. Namanya Bapak Hendy Komarudin, keluarga besar dari Kampung Warujaya. Terus? Intinya bersama-sama. Iya. Jalan duduk bareng, Iya. tandem kalau kata bahasa mah, dan Iya. sekaligus memperkenalkan Ibu Hisan dan Bapak Wiwit beserta para pasukannya nih, kalau kayak bahasa pasukannya Bang. Ini hari saya mohon izin kepada Abang. Tolong izinkan Ibu Hisan, Teteh Hisan serta Bapak Ustadz Wiwit agar bisa berjumpa, bisa bertatap muka, selamat serta silaturahmi enaknya. Nyaba warga, kuncinya mah ke situ. Jangan buru-buru, pelan-pelan biar jelas. Intinya, maksudnya agar Pak Hendy Komarudin ini menerima Bapak Ustadz Wiwit, Ibu Haji Teteh Hisan supaya duduk tandem bersama-sama untuk tahun 2004, Bang. Kita duduk bareng, kita sama-sama, kita dukung agar jadi. Oke. 7, nomor 7 tujuan berkah selamat, tujuan menang. 1 tujuannya 1. Yang penting calegnya nomor 1 semua dari Partai Gelora. Gua tanya lu nyolong lagi nih. Soalnya jauh juga, jauh dari sini. Pindah makanya kemari biar nyolong. Gua pakai apa pindahnya? Nah, lu diarah sama Teteh Hisan non, dan bilangin bapaknya lu emang ketua umum. Nih kalau Bapak Hendy Komarudin jadi dewan di Kabupaten Bogor, udah jelas. Lu pengen apa? Hah? Tinggal ngomong. Lu pengen beli apa? Tinggal ngomong-ngomong. Tinggal nyuruh. Gua masih ngendap, tinggal ngomong, tinggal nyebut. Nyebut apa nyebut? Kalau lu pengen juga ini hari mau mati mau hidup tinggal ngomong Bapak Ustadz Wiwit. Kita lilin. Kita lilin. Lu jangan semborongan ya. Ibu Hisan juga Teteh Hisan pada nyelawan. Gua masih segar loh. Oh, emang Emang tujuannya bagus nih orang. Silaturahmi ke warga. Nih jangan-jangan ada buntutnya emang tak. Aduh, coba. Apa itu? Lu kalau nggak dibantu gecek lu. Bang, bukan arti saya mencegah kedatangan abang ke daerah Kampung Waru ke rumah keluarga besar Bapak Endi Komarudin. Saya hargai kedatangan abang silaturahmi bagus, jaga warga bagus. Cuma ini tanggung jawab kita. Selempang-selempangnya doang. Sorry ya. Ini pakai Indonesia Joget, jogetnya bagaimana jogetnya? Coba lu tadi. Ayo lu dulu. Ya udah lu. Gua lagi. Ya. Bang, mendingan begini. Ya. Abang jangan sembarang-sembarang, Bang. Ya. Selempang saya yang namanya tahu sendiri. Sapa keluarga, warga banyak. Diterima umpamanya saya mau pesen doang. Apa itu? Andai kata terpilih Endi Komarudin, tolong ingetin. Tenang, diterima itu. Iya. Masih memesan Endi Komarudin tolong dibenahi. Lu benahin. Nih emang ini mau gua benahin nih pati nih. Apa, gua pengen tahu coba. Bang, tolong izinkan saya dari keluarga besar Partai Gelora karena saya diutus di Jakarta menjadi keamanannya Ibu Teteh Isan Anis Mata beserta Bapak Ustadz Wiwit dari RI seterusnya dari kabupaten, pengen sama warga, pengen silaturahmi dan berkenalan, Bang. Izinkan ini hari saya mohon tolong izinkan. Bang, saya izinin cuma dengan satu syarat, Bang. Abang pengen ngedenger. Kepiting berkawan kerang, naruh kendi di atas dinding. Pasang kupi berterak nih keamanan Endi Komarudin. Pasti sama kita deh. Seolah-olah kita dipersulit deh. Hei, Sorry ya. Mendingan urungin niat abang. Kalau abang sapa warga waru, deh jatuhin saya dulu kalau bisa. Bang, ispala anak bayar mau beli laksa ambil kayu peti buat itu. Terus? Ispala ini hari saya udah terlanjur puasa diperintah sama Ibu Teteh Isan Bapak Wiwit. Ini hari daripada mundur lebih baik daripada maaf. Ngomong nggak Ica, kan punya bini Ica. Bilangnya, tenang. Anak bayar membeli laksa ambil kayu putih buat tidur. Ibarat ini hari terlanjur basah, Bang. Saya diperintah sama Bapak Ustadz Wiwit, Ibu Teteh Isan, lebih baik mati daripada saya harus mundur, Bang. Ya. No problem. Apa itu no problem? Apa artinya no problem? Nggak tahu. Arti ketombes. Udah Bang, mendingan urut tiga abang, Bang, jangan Bang. Kita debat mah debat. Cuma kasihan sama teman ya. Ngomong-ngomong, kan tujuan jenali, tujuan jenali, tujuan sini cuma kasihan malu. Ngomong-ngomong di mana dah? Besok malam Minggu. Baru udah menang malam. Waduh. Nih, lu main di mana kan? Weh, dibayarnya pakai duit beneran lu. Bang, atuh gua tahu lu muka gua ngebul. Udah, Bang. Abang emang diperintah, emang gue tahu. Mendingan abang urungin niat abang. Jangan sapa warga waru, Bang. Jatuhin saya dulu kalau abang. Bang, buru kenari makan kesemek, ambil rantang buat beli bubur. Iya. Ini hari, Bang, biar kata badan sendiri lemak, Bang. Pantang kalau urusan ini saya tinggal kabur. Pantang ditinggal kabur. Lawan Raja Angin. Tenang mereka. Gua digaji, gua dibayar. Apalagi gua. Ini enggak bayar siapa deh? Bayar siapa lu? Bayar siapa? Bayar siapa? Yang bayar siapa? Gua pengen tahu yang bayar siapa ya. Masa ada yang bayar begitu tangannya? Iya. Sedih. Ngomong bayaran. Lawan, pantun lawan. Kalau masih jinjot di lagu panjang pendek 12. Terus lu ngomong seribu ula-ula. Gua tepok ke pentas masuk di pol. Kalau terima golok antum begitu. Ya. Oh, lu mau golok. Golok gua golok disuap gua bacok di peti nyangkut di kawan. Bicara sama si Dedi jangan kuat-kuat, gua bacok di kampung waru kalian ngelawan. Ya, lawan. Aku lawan pantun dia. Lalu jadi keamanan Endi Komarudin. Apalagi kita. Malu. Bang, nih dengerin pantun saya, Bang. Nonton lenong musiknya gampang. Terus lapar jadi keroncongan. Ya. Bang bicara jangan sombong nih, abang pulang dari kelompongan. Wah, sekilo 8.000 aku lo. Dibesetin dulu. Bang, kalau ada kepiting jangan ditangkap bang. Kalau ditangkap jelas kabur-kaburan. Ya. Ini abang berdua rambut palsu, rambut keriting, jangan merasa cakep bang. Pantas saya berdua jadi setan penunggu kuburan. Lawan. Ini kita dari Tangerang kenapa jauh kan di Kampung Waru di Bogor? Ya, pengundangan. Undangan siapa? Undangan. Nih, bantu juga lawan ya. Lu panas. Kan sangkain setan penghuni kuburan. Gua tadi suruh nyari kelompongan malu. Ya, bantu juga nih, dengerin. Enteng. Kerandak bola lebih taruh kedak di atas cuntang. Terus di depan saya jangan suka belakang bego bergerak, abang saya masukin ke kurung batang. Mari. Wah, woi. Ayo begini. Kita Kelompongan, Kurung batang nih, lu dengerin pantun gua nih. Bang, akar rumput akal hilang. Cabutinnya pakai skuter. Iya. Gua kasihan heran nasib lu berdua sekarang malam. Iya. Senin Selasa Rebo yayasan Kagak ada, kagak ada. Yayasan di mari kagak ada. Wah, emang di Kampung Waru ada yayasan kok. Kagak ada ya? Hah? Yang berbaris, yang ada. Ini dari mana ada ya? Di sana ada, di sini ada. Weh, besok hari Senin puyang, hari Minggu giran. Puyang apa gua? Ini bebeneran sih lo. Hah? Baru lu nyindir gajian gua lo. Ini gua berbaris katanya, janji. Ini palang pintu jangan ngomongin. Ngomongin berbaris lagi. Beneran sih ngomong-ngomong kalau minum lagas. Nih, kita stop nih, kamar bapak ibu bawan nih. Ayo, ayo, ayo. Bang, sekali lagi saya hampura sama Bapak Hendy Komarudin sekaligus calon legislatif dari Partai Gelora nomor 1 Kabupaten Bogor. Intinya Bapak Wiwit, Ustaz Wiwit dari provinsi, dari Ibu Tete Isan, dari RI. Tujuannya pengen sama warga, pengen memperkenalkan diri agar bersama-sama kali silaturahmi, agar bersama-sama saling mengenal, agar mudah-mudahan ke depan 2004 Bapak Wiwit beserta Ibu Tete Isan dan juga Bapak Hendy Komarudin terpilihnya agar ada perwakilan kabupaten. Yang penting menang. Jangan dipegang, jangan dihalang ulur. Begini, Bagaimana? itu saya izinin. Cuma kan saya ngetegrek berdiri. Jatuhin saya dulu berdua, abang boleh melesat. Ini ada kelas tingginya berdua ya. Ini mah keras. Ini ngomong-ngomong gersang amat ya. Gua buka baju dulu ya. Jadi abang nggak izinin nih saya ketemu Bang Hendy Komarudin. Boleh ketemu Bang Hendy Komarudin. Ya, nih jatuhin dulu keamanan, saya bilang jatuhin dulu. Kalau jatuh boleh ketemu. Gua minta izin dulu nih. Boleh. Maksudnya Ini kedengan dia. Jatuhin saya dulu, buat apa megang golok? Golok. Gua minta izin orang gila berdua. Lawan. Tete Isan, Bapak Wiwit, kalau seumpamanya kita lawan, dia kalah, kita kalah. Katain dia lo. Bo, setuju, setelanjangin semua, Bo. Setuju. Gua nggak pakai celana dalam, oke? Gua apa nggak dibawa? Jangan kecil hati. Jangan kecil hati, saudara. Kalau andai kata kita kalah, kita telanjangin. Terimalah apa adanya. Kalau kalah, tapi ketemu ya. Ayo lawan Raja Langit. Apa gua perlu buat terakhir gua pukul ya nak? Pukul tong-tong kayak cermai jalan ke Gunung Jati. Terus tonton rame-rame Kampung Waru nih. Ini keamanan Bapak Wiwit Purwawan. Ini pengawalan Haji Ihsan Adismata. Gua pukul balik. Whoa. Jangan kurang. Kartu kuning wajib pengunjung. Woi, kalau ngadu mah akal. Ini lu bakal Aduh, mah penter-penter. Lu dibayar pakai duit beneran, ntar gua bacok-bacok beneran. Lu makan jengkol ya? Udah gua ngomong. Kalau kartu kuning ada maaf, ngadu lagi. Lagi, ayo. Makan cak dinding. Yes. Kering, aduh kering, yang pakai Kering, kering, jangan musik. Oh, aduh jangan pulang ya. Kartu kuning. Udah. Lawan, hei kuda-kuda pasang. Kebo-kebo. Kamu jangan ngeliatin duit, emang belum ada. Ntar dari Banten orang. Jangan ngeliatin duit ngadu. Ayo. Itu buat yang menang ya, ntar. Bus, bus. Bus, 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 bus. Ya, ayo. Gua tendang. Ayo tendangan bola. Woi. Maradona lawan Maradona dengan Inggris. Iya. Kau ketawa. Better-better. Udah lu ngadu gua ngumpulin duit. Lu capek gua ngumpulin duit. Ayo. Lagi ya kawan. Lagi. Tahu nih anak tenaganya nih. Ayo. Ayo pasang kuda-kuda mana? Iseng kali ini lu. Musik. Bus, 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 bus. Stop. Kecil amat lah. Jangan belakang. Tenang. Bisa Apa? Lagi. Terakhir ya. Terakhir nih. Ya, ada lagi ya. Merah merah udah. Ayo, terbang deh. Kelihatan ini. Ulang ajan kedua. Ajan balik tunggal. Oh, bacakan tuh kamu, bacakan kamu. Ajan balik tunggal. Ya, lawan. Gua telanjangin lu. Terakhir nih. Kalau kalah kita kayak, kalau kalah kita telanjang tuh. Aku tak mau. Jangan dekat sama gua ya. Kita lagi begini boleh begitu. Ini mama lu. Ayo, ngadu, Ngadu terakhir, ngadu. Ayo. Awas. Bos. Nyet, dua. Gua lemes makan bubur. Bus, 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 bus. Belum. Udah bangun dah. Lu hati-hati sama dia. Iya, tuh nyodok dulu. Bus. Bus. Woi. Woi. Kalau main panggung tak keceblos ulang. Aduh, aduh. Ya, lain. Siapa? Nah, lu ditelanjangin bagaimana gua ini? Bagaimana Bang Lama katanya sama anak gua lu? Bang, harga diri dari keamanan Hedi Komarudin, abang kenapa abang bikin? Aduh, aduh, begini, aduh. Krecek, krecek, krecek. Sini, mana orangnya gua janjangin mana? Nah, mana kana? Gua, deh, abang lu mah abang lu lu kandang di. Tidak. Nggak ada pasalnya ini mah. Di kampung Melayu dia mandor. Di mari harus telanjangin. Bang, ya. Abang bikin malu saya. Kawan saya dibikin, Bang. Saya masih beri cekap, Bang. Kalau saya kalah, Bang, silakan. Jadi maksud abang tetap saya gunung jatuhin abang? Bisa, Bang. Bang, saya izinin kalau ketemu Hendy Komarudin, tapi jatuh aja dulu. Woi. Musik. Ada. Ini dapat. Arya. Mundur. Bang, saya cabutin golok abang. Kalau golok ini jatuh direbut sama abang. Aduh, bolos datang. Ya Allah. Ya Allah. Boleh ketemu Dewan DPRD Komarudin. Nih golok jatuh ini. Lo hampura bola. Pakai golok lagan lagi. Oh, bener kan, Bu? Lagi, Bu, golok. Ayo. Boy, ada nomor 7 di bokong gua, 7 saudara. Mundur. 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 Jangan lupa lo, keluar. Lu ngapain lu ngapain kita lo? Potong bayaran lo begini lo. Lu kayak dendam lu doain tuh, saya biar banyak. Jampein. Jampein dulu. Jampein bener. Jamin air masih kuping lagi ya, jampein mulut ya. Oh ya. Jangan ketawa lu sih. Benar. Ada dua aja. Hoi, semua kasih minum apa air? Aduh, kesandung. Habis makan jengkol. Ada. Jampein, takut kemaluan doang lu. Benar. Doain begitu. Tak bener kayak orang gila. Udah deh, bener. Yang bener soalnya bener. Bismillahirrahmanirrahim. Ada bawang keras ya. Ibu Dewan berapa ya? Arisan Anis Mata. Ibu Arisan Anis Mata. Bapak Ustaz Wiwit. Sama Dewan Komarudin. Hendy. Bapak Hendy Komarudin. Supaya menang, supaya unggul. Ya. Supaya wah. Masuk. Masuk tinggal pikirin sama Ibu Haja Hitam. Ya, gua nggak bakal mundur. Musik, good, What? Rumah sakit jauh di sini. Kalau dia golok udah ambil, sama gua kasih begini lemah. Enggak, udah. Gua kalau ke situ nyerah. Kekalahan gua di situ. Dulu lah. Lo. Abang gua selalu nyiapin ini. Ini lo. Bos. Mundur lagi, mundur lagi. Biar tahu keluarga besarnya. Kamu wadi. Ini ngejajan ini doang. Barang kita udah beli berkali-kali mas ya. Itu gua bilang gua udah kali loh. Pengaruhnya. Lanjut. Ya. Dadah. Mundur, mundur. Kamu di mana? Loh, kalau mau ditolong, bayar kurang gua kapat. Hadapin orang elok dua. Ngomong telanjang bulat. Ngomong apa ketek gua bau setan. Bau. Harus, anjing gua bisa. Kalau lu nggak ditelanjangin, nggak bayar lu, gua dikasih. Kalau gua ditelanjangin ya, dulu diam. Gua numpang naruh doang ya, biar nggak hilang ya. Ayo tambahin ntar sama Ibu Anis. Anis mah bapaknya. Satu rondo. Dua rondo lagi, dua rondo lagi. Woi, kalau lu ngaku juga ya, kalah. Panjang. Kalau lu baru tidak panjang. Ya. Nah, lu jatin dia. Terakhir. Pasang kuda. Kuda kakinya berapa? Kaki punya pegangin lu kurang. Mukanya doang. Tapi ya, Nih kalau satu beneran enakin nih, nggak sakit nih. Wah, tunggu kontes ini. Besok mau dicor kalau Bang Edi menang. Ajan selat dua. Gimana? Apa lo? Wali miring sungsang. Dok, terakhir. Aku ngaku kalah. Udah dilakukan abang Gimana? Bapak, kekalahan lu. Abang boleh. Saya izinin sapa warga Untung. Aku berjanji. Oh yayasan Hira. Jadi lu ngaku kalah. Bang, saya warga Kampung Waro. Saya ngedoain yang nama nomor 1 udah pasti unggul, mudah-mudahan ya. Ya. Jadi doain gol, unggul. Nomor 1. Waduh, saya mesen. Kita jangan permusuhan. Persaudaraan ya. Kalau kita bisa nyolok, Pak, kita nyolok. Kita nyolok. Ibu Isan sama Pak Wiwit sama Ibu Komarudin. Begini. Ya. Ada persyaratannya. Ya. Nah, walaupun kita warga Tembelang kita nggak nyolok. Doa nggak berdapat buat Bang Hendy Komarudin. Kita, iya bapaknya sama bapak kita seadik abang. Abang kita sepupu. Kita keren juga nih, Ihsan Anis Mata. Dia supaya menang unggul jadi ini. Dari provinsi bisa terpilih. Yang penting begini dari Gelora. Berarti Kampung Gelora, Kampung Warujaya bergelora. Nomor 7. Caleg ini 1. Ampura, saya potong. Ketika orang tiga ini jadi, jangan lupa masyarakat. Amin. Harus kemana sobat kita? Pak Wiwit sama Ibu Isan sama Bapak Hendy Komarudin tanpa warga nggak jadi dewan. Betul. Saya sama masyarakat Jawa Barat khususnya bisa memilih perwakilan rakyat. Amin. Bisa menjaga amanah. Gimana penawan kalau saya Nah, jadi boleh sapa warga. Silakan sapa warga, silakan ya. Pesan tuh. Warga ada apa-apa perluin ya. Ya, apa perlunya? Apa ya dia nanti yang bersangkutan kalau encok, bilang warga mau begini. Encok pegelino. Ya udah boleh ya. Ya, silakan ada permusuhan. Nah, silakan Bapak Ustadz. Cik, lu, Bu, misi Bu. Bu, permisi ya Bu. Kasih jalan, punten. Bu, duduk.